Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Invite everybody to be seated. We welcome all those who are here in person and those who are joining us on the Zoom and the live stream to a morning of prayer. Hopefully we'll get together to some deep places in our tefillah and we'll get into the celebration of our bat mitzvah this morning. We begin on page 99 with gratitude for the gift of life and the renewal of the soul as we awake each morning to a new day. Page 99, Modeh Ani, or page 2 in Sim Shalom. Modeh Ani lefanecha ruach chai v'kayam. Modeh Ani lefanecha melech שחזרת בי נשמתי וכן רבה אמונתך שחזרת בי נשמתי וכן רבה אמונתך page 102 or page 10. On page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ולנביא יום ולילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקע חבלי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בשלומי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מגדיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפירים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נוקלה מצלמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלכים מצעדי גאווה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לכל צודקים. שעשה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן יעקב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שמן מהעולם מהפפיים וצור מלפניך. רבותינו משתגעים בתורתנו ובמצוותיך אל תביאי. לא לידך ולא לידי עבד תרחיקי. עשינו היום בכל יום נחי. ותנינו היום בכל יום לכינו חסר רחמים עיניך ועיני קוראינו ותגמולנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל.
seated. We continue on page 120, or page 50 in the middle of the page. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. We'll join at the end of the psalm to sing together. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. חיתני מיד ליבו. אני אמרתי בשבי בא למות לעולם. Those who mark a yahrzeit are invited now to rise, whether here or at home. On page 121, those who are at home on Zoom are now invited to unmute and recite Kaddish together. Page 121 or page 52 in Sim Shalom. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי. חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי נקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה. דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Now we all rise, if we are able, on page 122, ברוך שאמר, page 54. שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך עושה בראשית ברוך מלכי אלוקים ברוך מנחם על הארץ ברוך מנחם על הבנים משלם ברוך חי לעד וקיים לנצח ולכבוד ומציל ברוך שמו ברוך אתה אדוני לעולם האל האב הרחמן המעורר לפעם משובן נזכיר שמך ונמלכך מלכנו ונויחין יחיד העולמים, מלך משובח ומפואר שמו גדול ברוך אתה אדוני, מלך מהולל ותשבחו. Amen. You may be seated. Page 132 or page 72. הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב. לאלוהי האלוהים כי לעולם חסון הודו אדוני האדונים כי לעולם חסון ועושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסון
לממשלת ביום, כי לעולם חדו את הירח וכוכבים, לממשלות בלילה, כי לעולם חדו אלוקי מצרים, בי וחורם, כי לעולם חדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חזור, והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חזור, וניער פרעה בחילו בים סוף, כי לעולם חזור, למוליך עמו במדבר, כי לעולם חזור, מלכי מלכים גדולים, כי לעולם חזור, היה מלכים אדירים, כי לעולם חזור, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חזור, ולאוג מלך הבשן, כי לעולם חזור, ונתן ארצה ונחלה, כי לעולם חזור, נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חזור, שבשבנו זכה לנו, כי לעולם חזור, לפרקנו מצרנו, כי לעולם חזור, נאכל לחם לאכול בשר, כי לעולם חזור, הודו לאל השמיים, כי לעולם חזור. מזמור שיר יום השבת on page 134 or page 76. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. לעשור ולכיס. מה גדלו מעשיך אדוני מאוד המקום השירותך. שכל פועלי אבי וישן. כתמה לפרח כנס בלבנון נשתת בבית אדוני לחסות ינובון בצבא דשנים רננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ודואב לבש אדוני עדותך נאמנו מאוד וביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. אשרי יושבי ביתך, page 136 or page 80.
אשרי יושב בביתך עוד יהללוך סלה. אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, אלוה ממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, אברך שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודך, ודברי נפלאותיך עשיך. עזוז נורותיך יאמר, וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, בצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, לכפיים גדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. לכל אליך יסברו, ואתה נותן להם ותאכלם בעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חרצות. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורא, לכל אשר יקראו באמת. רצון ידיעיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, את כל השעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. Hallelujah. Just a reflection on the verse דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו. Translated here, generations speak of your awe-inspiring deeds. דור לדור, from generation to generation, ישבח מעשיך. Your deeds, your creation is praised. The shabeach means to praise. But our beloved teacher, Rabbi Arthur Green, founder of Becca's Rabbinical School at Hebrew College, uses or interprets or reads the word Yeshabach with another connotation. Yeshabach means to praise, but it also means to improve. Meshubach is something that is of great quality, that is improved, that is excellent. So he reads this, Dor le dor, Yishabach ma'asecha, from generation to generation, your creation or your deeds become more excellent, more refined. Ugvurotecha yagidu, in each generation we tell of your mighty deeds. And so the concept that Rabbi Green, is trying to draw from this is that in creation, there is already the will, God's will is that things will improve from generation to generation, that things will become more beautiful, more complex, that they will evolve to greater forms or to higher forms, and to humanity to greater forms of awareness or to more openness in our consciousness, and to do better things from generation to generation. That's the idea here, that things unfold for the better. And we live at a time when we often feel that things are devolving, that things are falling apart, that things are not improving. Particularly we look at climate, our experiences that things are going backwards and not forward, that they are descending and not ascending, that we're going into greater darkness rather than into greater light. And so I think, inspired by this verse, we have to each do our part, our small part, but important part, in making sure that we don't lose the hope, that we don't lose the vision, and that we do our part to unfold things so that Dor le Dor Yeshabach Ma'asecha, that God's creation can continue to become more perfect, more excellent, more beautiful from generation to generation, from year to year, from month to month, from week to week. We're going to turn now to page 141. Hallelujah. Page 88. Hallelujah. Hallelujah. Kocho. Hallelujah.
Nishmat Kol Chai, page 145 or 334. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה האל, מבלעדיך אין לנו מלך, גואל ומושיע. זהו מציל, מפרנס ומרחם בכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל ברות תשפחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. שני במקיץ נדמים במזרחים במתיר אסורים, והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו משירה קיים, לשוננו רינה כמון גלה ושפתותינו שבח, כמלך ורקיע. מילות כשמש וחיי הירח. וסבא קלקלתנו על כן יבלים שפילגת בנו בנשמה שבת. קל עצמותי תרמנו יתנה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך, האל הגדול, הגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים וארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך, כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי שם קודשו. בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. שוכן עד מרום בקדוש שמו,
ככתוב רננו צדיקות באדוני הישרים נאווה תהילה עמך בית ישראל, ורינה יתפאר שמך מלכנו בכל דור ודור, שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו, לאבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקדש. כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול וצדק כל שנה ברכות והודות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך הטוב ותשבחות, אל ההודות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שם רבה, אמן. בעלם הדברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יתפרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה בריחו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ואמרו אמן. ברכו on page 149 or 340. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד.
אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודו וכל ישב ברוך והכל יום ואין קדוש מיתו מלך, אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכינו לחיי העולם הבא. אפס פתח גולנו למות המשיח, ואין דומה לך מושיענו תחיית המתים. 151 or 342 אל אדון. על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה. גודלו בטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו. על חיות הקודש ונהדר לכבוד על המרכבה, על המרכבה. זכות ומשול לפני חיסון, חסד ורחמים לפני ברא אלוהינו יצרם ודעת ובינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. שמחים בצאתם וששים ברוח, עושים בהמה רצון קונה. ערב וכבוד נותנים לשמור, צולה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזרחו, והתקין צורת הלבנה. שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום, כל צבע מרום. תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש.
מזמור של יום השבת טוב. תתברך מושיענו כל שמר מעשה ידיך ועל מאור שעשית יפרוך הסלע. page 153. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו ומלכנו שמשתבח שמך למלכנו שמשתבח שמך למלכנו כולם אהובים כולם גיבורים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים בהם האוויר רצון פונם וכולם פותחים את פיהם בשבת תורה בשירה וזמרה מברכים ומשבחים מפארים מעריצים ומקדישים וממליכים את המלך הגדול המלך הגדול גיבור והמלך כולם מקבלים עליהם על מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לברות נעימות ייתן עולם מלך לחי וקיים זה לבדו נושא חדשות על מלחמות משמיח ישועות בורא רפואות מרתילות המחשיש בטובו המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש לציון תאיר ונזכה כולנו מעל הרוב ברוך אתה אדוני יוצא מאורו אבא רבה אבתנו אדוני אלוהינו שלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אין פועל ישועות אתה ובנו אכלת מכולם ולשון קרבתנו לשמך גדול סלע באמת ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך וקומך ושרתם לראות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות
במחוזות ביתך ובשעריך. ויציל אנחנו מקיים ישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ולא וזילות וכמקופל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו העולם ועת אמת אלוהי עולם על כנות צור יעקב מגיד ישנו תור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון אחור מלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבר חיים קיימים נאמנים ולעולמי עולמים על אבותינו באמת שאתה אדוני אלוהינו ולאי אבותינו ואמותינו מלכינו מלך אבותינו ואמותינו גואלינו גואל אבותינו ואמותינו יוצאנו צור ישועתנו כבודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו תהו מעולם מגן מושיע אשרי שיש גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בעת שבה מרב תהילות לאל עליון ברוך הוא מבורך משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פלא שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופדי חינומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גל ישראל facing ירושלים
page 159 or 394. 354. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Eloi avoteinu v'imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor v'Hanora El Elyon Gomel Chatzadim Tovim וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיימת אימתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחלקל חיים בחסד מחיימת עם ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשנה עפר מי כמוך בעל גבורות ומדומך מלך ממית ומחייב ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשממה ככתוב היה ללווייך וקרא זה ולזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות ולכל ארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת סרפים לעומתם לעומתם ברוך יאמרו כבוד אדוני במקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון אוי תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך הלבדות ואור ולנצח נצחים אוי ואיננו תירנו מחותך אוי כדבר אמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך מלוך אדוני לעולם
אלוהי ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור, נגיד גודלך, ולצח נצחים, קדושתך נקדיש, שבחך אלוהינו, מפינו, לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Seated. We sang this melody, this beautiful melody, a few weeks ago, Parshat Noach, and then Parshat Lech Lecha, as we anticipated, we read about the birth and the surfacing in our Torah of Avraham Avinu, and now in this Torah we bring, in this Torah portion, Parshat Chaye Sarah, we bring Sarah and Avraham to rest. They live on in us, and we'll sing again this beautiful melody next year, Parshat Noach, to see them born again and read about their lives again. Page 167, Kaddish Shalem, or 392. יתקדש ויתקדש מרבה, רבה דירק ירצה בהמניך מלכותי, וחייכון ובמייכון ובחיי תכו בית ישראל, בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחימתה מרים בעלמה ואמרו אמן. יתקבל צלות ובעותון לכל ישראל, קודם אבוהון דמשמיא ואמרו אמן. אמן. ישלם הרב מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו
ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו We continue with taking our Torah out of the Ark on page 168, Ein Kamocha. We invite Emily up to lead us in the Torah service.
שמעו יחדיו. לך אדוני הגדולה והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. למען שמו בחר ועמו, למען שמו בחר ועמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, אומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. למען ביתו הביט בדמותו, למען ביתו הביט בדמותו, גם נבואתו, גם נבואתו מרה מאירה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לעל קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. Now, Marshal, my rabbinic fellow, Grace Gleason, will offer a Dvar Torah on Parshat Chayei Sarah. Shabbat Shalom. 3 years ago, I went to the Plaza Jewish Funeral Home for the first time to learn about a practice that I had long been vaguely familiar with, but really had no idea what it entailed. Many of my classmates who are here this morning may also remember this. We were doing a training about tahara, ritual purification of a Jewish person's body after death. It's not a ritual we often talk about. It's something very private and very intimate, and it also brings us face to face with the fact of our mortality. But I was incredibly moved by what I learned is the practice of tahara, of the level of care that goes into maintaining dignity and even expressing love for the deceased, a person whom you've possibly never met before. The Chevra Kedisha, the group that performs this ritual, gathers around the body, ritually purifies with water, wraps the deceased in white linen, and recites, of all things, from the Song of Songs, Shir HaShirim, a love poem. Each culture has their own unique funeral rites, and they each have a beauty to them that speaks not only to how they approach death, but about what is held of cultural value in life. The beauty of the Hindu ritual of cremation, letting go of the body and embracing impermanence,
the viewing of the body in the Catholic and other Christian traditions, reminding us of the realness and the physicality of the person who is passed on. And our Jewish rituals, which involve an expression of love and closeness in which we surround, cleanse, and wrap the person. In this week's Parsha, death is one of the primary matters at hand. Called Chaye Sarah, the life of Sarah, we encounter the death and burial of our matriarch. We begin the parasha with a recounting of the lengths that Avraham went to secure a burial place for his wife, insisting upon purchasing the cave of the Machpelah for Sarah's burial, even when it is freely offered. Yet this parasha also includes the deaths of two other important characters, Avraham, Sarah's husband, and Yishmael, Hagar and Avraham's son. In contrast to Sarah's death, Avraham and Yishmael's deaths are described in fascinatingly similar language to each other, and I want to explore why that might be. In Genesis 25:8, we read of Avraham's death. Vayikva vayamot Avraham v'seva tova, zaken v'savea v'yasef el amav. And Avraham breathed and he died at a ripe old age, satisfied, and he was gathered to his people. A few verses later, we hear of the death of Yishmael. In Genesis 25:15, we read of Yishmael, Vayigva vayamot vayasef el amav. And he breathed, and he died, and he was gathered to his people. Vayasef el amav. He was gathered unto his people. What a beautiful way to describe the transition of death. In the ancient world, perhaps this was more literal as people were buried together. In his book, After 120, which explores death, mourning, and the afterlife in the Jewish tradition, Hillel Halkin explains that being gathered into one people meant literally being buried with one's family members in a single grave, which is what was done. And this is why the Israelites must remember to take Yosef's bones with them when they leave Egypt, to bury them with those of his forefathers, Yitzchak, Yaakov, and Avraham. But I believe that there is a more metaphorical sense to this phrase as well. This ya'asef, this being gathered in, I believe this is something that all of us deeply yearn for in life, to be with our people, to feel belonging, to be gathered in. And why, I want to ask, why is this phrase only used in the Torah to describe death? Why is being gathered into our people something only available to us in death? Or is it? I want to ask, how might we be asuf el amenu, gathered into our people during life? And what does it mean to have a people? And how might we be not only the ones being gathered in, but the ones doing the gathering? To the question of what it means to have a people, I'm reading a book now about this very question, and also about the decision to have children in the face of terrifying prognoses about our climate. It's a collection of essays by feminist scholars called Making Kin, Not Population, Reconceiving Generations. The general thesis, as the title suggests, is that our sense of kin, our sense of people, of am, might extend beyond those of our biological family and include others, and that these relationships, like birth and like parenting, take work. This concept is not so radical to any of us who have adopted children, step-siblings, or parents, or grew up with guardians who are not biologically related to us. If you are part of the queer community and created a family for yourself by choice rather than biology, this is not radically new. But it is countercultural in many places where kin, in general, is not a word that we use. It's not a priority in everyday life, and nuclear family relationships are prioritized. With the advent of things like 23andMe and DNA testing, our sense of who our people is being challenged. And while I've heard many people's stories of hoping for some exciting new information just to find out that they're 100% Ashkenazi Jewish, I've heard many stories of people being surprised by their results, which can be incredibly painful
and arise many challenging questions, challenging our sense of who and what family is. Sometimes in the case of having a different ethnic background than what you had been told, sometimes even discovering that your father is not who you were told, or that some of your DNA comes from your people's colonizers, enslavers, and oppressors. The questions that arise from these predicaments can be painful and challenging, and at their worst, these DNA tests reduce our sense of who we are and who our kin is to mere biology. And at their best, they can expand that definition and teach us that our kin is who we choose. Reconceiving Generations is the subtitle of this book that I was mentioning, edited by Donna Haraway and Nadel Clark. And it poses the question, how might we reconceive who our future descendants will be? Maybe they will be our students or children of friends, as well as who is part of the story of our people's past. And this question is very relevant as we examine the relationship between Avraham and his son Yishmael. Yishmael was Avraham's firstborn son, who was then cast out with his mother Hagar at Sarah's behest. Yishmael's descendants are listed in this week's parsha, but in a sense, he is where Avraham's line splits into two. So we can ask, who is Yishmael's people? Is it the same Am as our people? To answer this question, I want to return to these verses about Avraham and Yishmael's death and to their deaths, and to this phrase, Vayesef el Amav. Amav, although it's translated as his people, is actually plural, his peoples. It doesn't say Vayesef el Amo, but rather Amav. He was gathered unto his peoples, plural. And this is fascinating. Rabbi Ovadia ben Yaakov Sforno writes in the 16th century in his Torah commentary that peoples is plural here because there are many types and different levels of tzaddikim, of righteous peoples, and Abraham's soul was gathered with all of them. However, there's another explanation. We can say that both Avraham and Yishmael belong to more than one people. They are both significant figures in the stories of multiple groups. The reality for many of us is also that we belong to multiple groups, and we get to choose telling our story through reaching out for connections and cultivating them. Belonging is a continual activity that often goes against the grain of society's push toward isolation. This fact is not foreign to me because I happen to grow up with a father who is not Jewish and a mother who was Jewish, and my sense of belonging as a Jewish person was necessarily more active from the time that I was a child. And this is a gift in the sense that to this day, I do not take it for granted to be Jewish. I also have the privilege right now of teaching the Introduction to Judaism course and working with many people for whom their connection to Judaism is less obvious but no less significant, who come to Judaism through their fathers, a grandparent, or a spouse. And it is our responsibility to gather them in. To close, I want to turn to one final moment that happens between Abraham's death and Yishmael's. In Genesis 25:13, we read about Abraham's burial. Vayikveru oto Yitzchak v'Yishmael banav. And Isaac and Ishmael, his sons, buried him. After all the traumatic trials that both of these sons have been through, many of them as a direct result of Abraham, and after all the tensions that have transpired between them, Isaac and Ishmael, the progenitors of two peoples, bury their father together. This fact is not insignificant in the context of the contemporary Machpelah, the cave of burial in Hebron, a holy site for both Jews and Muslims, descendants, as we tell it, of both Yitzchak and Yishmael. The word Machpelah, the word for this cave, comes from the word for doubling, kaful, a nod to multiplicity in its very name. This is a site shared by our kin in the largest sense of the word. And as Jews gather here on this Shabbat Chayei Sarah in Hebron, I pray that we heal from the violent sense of entitlement that has inflicted tragedy in that place. I believe that from birth,
We all want to be close to each other. We have the power to be gathered into our people, not only in death, but in life. And I don't need to tell those of you who are in the room or participating virtually that this is it. You understand the importance to come to tefillot, to come to Shiva, to visit those who are ill, and show up and reach out to people. And if you are interested, even becoming part of the group that's responsible for caring for the deceased and performing the ritual as I described before. And if you are interested in that, please reach out to me or Sharon Ansley, who is doing that important and holy work. This in life is the work of gathering into our people and our peoples. We are tasked not with just being part of by default, but with making kin in this world. May we create for ourselves a people, a kin. May we gather and be gathered. May we question what we think we know about who belongs, ever expanding as well as deepening our circles of care. May we reach out, as Isaac and Ishmael did to each other, to people who we think are our enemies, and share in what is sacred in this world, human beings and our love for each other, and let us not wait until death to do it. Shabbat Shalom. Shoko Grace. I want to just emphasize what the invitation that Grace issued for us to step up and participate in Minyanim, to participate in Bikur Cholim, to participate in Chevra Kadisha. That's a little bit a more difficult step for many of us, but we need it. Our community needs it. And if you're curious about it, please let us know. Let Becca, myself, Ari, Felicia know. And we will put you in contact with the people who have been doing this for many years in our community, this holy work, so that you may participate as well and enrich your life and enrich our community's life. Yashar Koach again. Page 137, that's where we begin this morning's reading. Verse 53, where it says Chamishi on the side. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לאלוהינו תנו כבוד לתורה, תעמוד חווה בת אברהם וגיטל לראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם אשר בנו מכל המין ותנו לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים וייתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. ויאכלו וישתו והאנשים אשר עמו וילינו ויקומו בבוקר ויאמר שלחוני לאדוני. ויאמר אחיך ואמה תשב הנערה איתנו ימים או אסור אחר תלך. ויאמר להם אל תאחרו אותי ואדוני הצליח דרכי שלחוני ולך לאדוני. ויאמרו נקרא לנערה ונשאלה את פיה
ויקראו לרבקה ויאמרו אליה התלכי עם האיש הזה ותאמר אלך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet v'hanenu olam natah b'torahenu. Baruch atah Adonai notena Torah. אמן. מי שברך אבותינו ואמותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless you, Andrea, who have ascended today to honor God, the Torah, and the Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon you from the day of your birth until now. Today. Yes. Today is your birthday, your Yes. 70th birthday. Mazal tov. May God protect you from disease and illness, bless you with long life, filled with continued participation in this community, which you have participated for so many years and done so many mitzvot and studied so much Torah. May you continue those things in the company of our community, in company of your beloved husband Drew and all your loved ones, in good health, surrounded with love, and may God send blessings of success to everything good that you do. And let us say, Amen. Amen. Mazal tov. Mazel tov. תעמוד שושנה בת אפרים וציביה לעלייה שנייה. Baruch hu et Adonai hamavarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai hamavarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam. Asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. וישלחו את רבקה אחותם ואת מניקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו ויברכו את רבקה ויאמרו לה אחותנו את חיי לאלפי רבבה וירש זרח את שער שונאיו ותקום רבקה ונערותיה ותרכבנה על גמלים ותלכנה אחרי האיש ויקח העבד את רבקה וילך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam. Asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan b'tuchenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Blessed is the community that has leaders such as Suzanne, who has stepped up in incredible ways in her leadership, in her generosity of heart. She has worked and continues to work as president of our congregation for hours and hours with tremendous dedication and love. And we are incredibly blessed by your leadership and grateful. So if you have anything good to say about our community, please tell Suzanne. She hears about the challenges and the problems and the difficulties which she addresses immediately with tremendous efficiency. But please share gratitude and good things. She has done an incredible work as president of this community. And we bless you and thank you, Suzanne. Amen. Shoko Nagai. תעמוד שירה הדינה, בת הרב אפרים יהודה ומרתה הדסה לעלייה שלישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. ויצחק בא באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ויישא עיניו ביער, והנה גמלים באים.
ותישא רבקה את עיניה, ותרד יצחק, ותיפול מעל הגמל, ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד הוא אדוני, ותיקח השעיף ותתכס, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה, ויברך יצחק. האוהלה שרה עמו, ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We're delighted to see you, Shira, here in person in the sanctuary for the first time since the pandemic started. She has been a presence, a constant presence at Minyan on Zoom, and she had been previous to the pandemic a presence here in the chapel at Minyan, and she has been here outside. She has approached the sanctuary outside during the Yamim Noraim. We saw you outside greeting people and welcoming people and praying outside, and we're so happy to see you now inside. I think things begin to feel a little safer. We feel a little more secure to be with each other, and we're delighted to see you. Another great leader in our community. Shira, thank you for everything you do. I have to say that it's a greater honor for me to be here today. First thing I did was to say Shehachiyanu. I thanked God, and in my heart I thank all of you. Becca was my partner in Ma'ariv, which I love, Mincha Ma'ariv, which I loved. But the clergy was amazing, and all of you here and at home. This is what Grace said. We are part of this is our community. And it sustained us all these last 2 years. So I'm very grateful. Thank you, and thank you. May I just add, please, that I read today to honor the memory of my mom who died on this Shabbat 11 years ago. May her memory continue to be a blessing for you and all your loved ones. יעמדו בשבת יחיל וקיילה ויצחק ישראל בן שלום וחנה לאה לעלייה רביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה, ותלד לו את זמרן ואת יוקשן, ואת מדן ואת מדיין, ואת ישבח ואת שוח, ויקשן ילד, ואת שבע את דדן, ובני דדן היו אשרים ותושים ולאומים, ובני מדיין, איפה ואפר וחנוך, ואבידה ואלדאה כל אלה בני קטורה, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי, קדמה אל ארץ קדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו קיילה בת מרדכי ואסתר ויחיאל בן ברי וליבה לעלייה חמישית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו. Baruch atah Adonai Amavara Li'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher
ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים, ויקבע וימות אברהם בשיבה טובה זקן ושבע, ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן צוחר החיתי, אשר על פני ממרא, השדה אשר קנה אברהם מאת בני חת, שמה קובר אברהם ושרה אשתו. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בלתכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו יצחק בן מרדכי וחיה ואסתר בת יוסף ובתיה לעלייה שישית. We just add the honor of Emily's grandparents who just had that aliyah to celebrate her bat mitzvah. ברכו את אדוני חברך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני חברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל חרמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחת שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל, בשמותם לתולדותם, בכור ישמעאל נוויות, וקדר ועד באל ומבשם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יצור נפיש וקדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. And Emily's other grandparents, a celebration with grandparents. Now we call Emily's parents and sister. יעמדו חיה בת יצחק וחניה וצבי אריה בן יחיל וקיילה, עלייה שביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. Elohim b'nei Ishmael ve'ele shemotam v'chatreihem uvtirotam shnei masar nisi'im le'umotam ve'ele shnei chayei Ishmael me'at shana u'shloshim shana ve'sheva shanim vayigva vayamot vayasef el amav vayishkanu mechavila ad shor asher al pnei mitzrayim bo'acha ashura al pnei chol echav nafal. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'ha'ei olam nata b'tohenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We're going to say now, Misheverach, a prayer for those who are ill.
I invite you to rise, and when I pause, please add the names of those whom you know are in need of healing. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, ויברך וירפא את החולים. יעקב אברהם בן ציפורה. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, וחזק ידידי העוסקים בצורכיהם, שבת עמי לזרוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, שתבוא עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שורך חלשי, ותן כוח לנפשי. חצי קדיש, please remain standing. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמה דברה קירותי וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ים מעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמד קודשה וריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבתה ונחמתה דמירה נעמה, ואמרו אמן. תעמוד, תעמוד, תעמוד בכורת במצווה, עליזה בת צבי אריה וחייה, מפטיר חזק. May be seated. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אלוהים בני ישמעאל ואלה שמותם בחטריהם ובטירותם, 12 נשיאים לאומותם, ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים, ויגבע וימות ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור אשר על פני מצרים, בלכה אשורה על פני כל אחיו נפל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורה אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה.
עצת תורה ודבר אדוני מירושלים כי מציון עצת תורה ודבר אדוני מירושלים רי כי מציון עצת תורה ודבר אדוני מירושלים כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. You may be seated. We continue with the Haftarah. Emily will be chanting for us. You can find this on page 143, Haftarah Chayesara. We look forward to hearing your beautiful chanting. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divrachem hanemarim behemet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'Vinviei ha'emet v'tzedek. L'hamelech David zaken bayamim v'yachasuhu b'abgadim v'lo yicham lo v'yomru lo avadav yavakshu l'Adoni hamelech nara v'tula v'amda lifnei hamelech utilo sochenet v'shavach v'chekecha v'cham Adoni hamelech v'yvakshu na'ara yafa v'chol gevul Yisrael v'yimtzeu et Avishag Hashunamit v'yiviu ota lamelech v'hanara yafad meod v'ti lamelech sochenet v'tshar tehu v'hamelech lo yeda'a v'adoniyah v'en hagit minasei lemor anichem lo v'yas lo rechev ufarashim v'chamishim mishratzim lefanav v'lo atzavo aviv mi'amav lemor madua kachasita v'gam hu tov to'ar me'od v'oto yada acharei Avshalom v'ayhu devarav im Yoav ben Truya v'im Evyatar hakohen v'yizru acharei Adoniyah v'tzadok hakohen Unayahu ben Yehuyada v'Natan hanavi v'Shim'i v'Rei v'Hagiborim asher leDavid lo hayu im Adoniyahu v'yizbach Adoniyahu tzon uvakar umri im even hazechelet asher etzel in rogel v'yigra ekol echav b'nei hamelech ohoi anshe Yehuda avdei hamelech ve'et Natan hanavi Unayahu ve'et Hagiborim ve'et Shlomo achiv lo karav vayomer Natan el bat sheva im Shlomo lemor chalo
שמעת כי מלך אדוניה בן חגית ואדוננו דוד לא ידע ואתה לכי יעשה נא עצה ומלתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה לכי ובואי אל המלך דוד ואמרת אליו הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי ומדוע מלך אדוניהו הנה עודה מדברת שם עם המלך ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך ותבוא בת שבע אל המלך החדרה והמלך זקן מאוד ואבישג השונמית משרת את המלך ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך ויאמר המלך מלך ותאמר לו אדוני אתה נשבעת באדוני אלוהיך לאמתך כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי ואתה הנה אדוניה מלך ואתה אדוני המלך לא ידעת ויזבח שור ומרי וצאן לרוב ויקרא לכל בני המלך ולאביתר הכהן ויואב שר הצבא ולשלמה עבדך לא קרא ואתה אדוני המלך עיני כל ישראל עליך להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו וחיה כי ישכב אדוני המלך עם אבותיו והייתי אני ובני שלמה חטאים והנה עודנה מדברת עם המלך ונתן הנביא באה ויגידו למלך לאמור הנה נתן הנביא ויבוא לפני המלך וישתחו למלך על אפיו ארצה ויאמר נתן אדוני המלך אתה אמרת אדוניהו ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי כי ירד היום ויזבח שור ומרי וצאן לרוב ויקרא לכל המלך ושרי הצבא ולאביתר הכהן והינם אוכלים ושותים לפניו ויאמרו יחי המלך אדוניהו ולי אני עבדך
Utzadok HaKohen, Velivna Yahu, Ven Yahu Yada, Velishlomo Avdecha, Lo Kara, Im Me'et Adoni HaMelech, Niya Hadavar Hazeh, Velo Hodata Et Avdecha Mi Yeshev Al Kisei Adoni HaMelech Acharav Vaya'an HaMelech David Vayomer Kiruli Levad Shava Vatavo Lifnei HaMelech Vatamo Lifnei HaMelech Vayishava HaMelech Vayomar Vay Adonai Asher Pada Et Nafshi Mikol Sarah Ki Ka'asher Nishbati Lach Badonai Elohei Israel Lemor Kishlomo V'nech Yimloch Acharai Vehu Yeshev Al Kisi Tachta Ki Kain A'aser Hayom Chazeh Vatikod Bat Sheva Apayim Eretz Vatishtahu Lamelech Vatomer Yehi Adoni HaMelech David Leolam Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Tzor Kol HaOlamim Tzadik Bechol HaDorot Ha'el HaNe'eman HaOmer Ve'oseh Hamdaber Kayem Shekol Devarav Emet V'Tzedek Ne'eman Atahu Adonai Eloheinu V'na'amanim Devarecha V'davar Echad Midvarecha Achor Lo Yashuv Rekam Ki El Melech Ne'eman V'Rachaman Ata Baruch Ata Adonai Ha'el HaNe'eman B'chol Devarav Rachem Atzion Ki Hi Beit Hayenu Ve'la'aluvat Nefesh Toshia B'imheira V'yameinu Baruch Ata Adonai Masameach Tzion Bevanecha Samachenu Adonai Eloheinu Be'eliyahu Hanavi Avdecha Uv'machot Beit David Meshichecha B'imheira Yavo V'yagel Libeinu Al Kisolo Yeshev Zar Ve'lo Yinchalu Od Acherim Et Kevodo Kivashim Kodshecha Nishbata Lo Shelo Yichbnei Ro Leolam Va'ed Baruch Ata Adonai Magen David Amen Al HaTorah Ve'al HaAvodah Ve'al HaNvi'im Vayom HaShabbat Hazeh Shenatata Lanu Adonai Eloheinu Likdusha V'limnucha L'chavod u'tivaret Al hakol Adonai Eloheinu Anachnu modim lach Umvarchim ota Yitbarach Shimcha Beficho Hamid Tamid Leolam Va'ed Baruch Ata Adonai Makadesh HaShabbat Amen. Yasher Koch. Absolutely beautiful. A long haftarah that you read beautifully. I know you and Sharon, who's here, worked incredibly hard.
And now we'll get to hear a few words of Torah, a Dvar Torah from Emily this morning. Hello, everyone. The title of this week's Parsha is Chaye Sarah, which means the life of Sarah. When I first saw the title, I thought that Sarah would be the main character of the Parsha. I was really surprised to find out that in the first 2 lines of the Parsha, she passes away, and is not mentioned much in the story. I also learned that usually the first few words of a Parsha are the title. But I still wanted to know, is there a deeper meaning behind this name? In last week's Parsha, Abraham was willing to sacrifice Isaac, his most beloved and special son, all because God told him to do so. Abraham put God first while his family came second. Would Sarah have done the same? Or did she value Isaac and family more than she valued God? The Midrash Tanchuma proposes that when Sarah found out what Abraham almost did to their son Isaac, Sarah fell apart mentally and physically, which caused Sarah to die of grief. Sarah probably would not have made the same choice as Abraham because she really loved Isaac, who was a gift from God, as she finally conceived and gave birth to him at the advanced age of 90. I think Sarah would have put family first. When Sarah had Isaac, she probably experienced a lot more love for Isaac than Abraham did. This is because when Sarah couldn't get pregnant, Abraham turned to his slave, and with that had his first son Ishmael. So because Abraham already had children before Isaac was born, it was definitely a different feeling between Sarah and Abraham. After Sarah dies, Abraham mourns for her. Jewish tradition helps us understand that death is not the end, but that our loved ones continue to live in the memories and influences they leave behind. Once Sarah is gone, Abraham starts to look at life from a different point of view and begins to value family more. Abraham did value family more before Sarah passed, but wasn't great at showing it. After Sarah passes, he starts to value family more because he starts taking charge of responsibilities for the family. Abraham buys a cave to bury Sarah. At first, it was just meant for her, but over time, it became a family legacy. Abraham was buried there, as well as Isaac and his future wife Rebekah. In addition, Abraham then begins to focus on finding an appropriate wife for Isaac. He goes to great lengths to do this, sending a slave back to his homeland to bring back the right girl for Isaac, to ensure that Isaac builds a family of his own. When COVID-19 hit, my whole life changed, and just like Abraham, I saw life from a different perspective. Many people in the world have died, and others suffered physically, mentally, and economically. While I have been fortunate enough not to lose anyone to COVID, I lost hanging out with my friends, going to school, and most importantly, seeing my extended family. Everyday life activities like going to school, seeing people in person, going to dance practice were all of a sudden stopped. Many times I felt lonely and sometimes depressed. Days would go by with me not doing anything. I felt as if I was locked in a cage. This is when I realized how much of life before the pandemic I took for granted. I was so bored that I wish I could go to school, which was not something that I had looked forward to before. Sometimes going through hard times make people stronger and be able to do more than they did before. For me, this included being more independent. While my parents were stuck in their Zoom meetings all day, I started cooking meals for me and my sister, and sometimes even the whole family, which was not something I had done before the pandemic. I now have skills that I don't know if I would have had it not been for the pandemic. I approach things differently now than I did before. For example, I appreciate the in-person interactions with others more. Abraham lost someone important in his life, which made his perspective change. I read a commentary by Rabbi Rona Shapiro, who says with Sarah's death, Abraham finally comes to understand and live Chaye Sarah, the life of Sarah. With Sarah's death, Abraham develops a different vision of life.
Just like Sarah, he now appreciates the importance of family, just like I appreciate the activities of everyday life. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Esher Koach. I'm going to invite you to come here. Beautiful words of Torah. Come a little bit closer, not super close, but closer. And a moment of blessing. And I'm going to invite everyone here, the community and also family, to take you can stay seated. You can stay seated. Do we stand? Stand? I'm going to invite you to stand. You're going to stand for a moment of blessing. And great. And we'll put the talit over Emily. You're a talit. I'm learning. Beautiful. And I'm going to invite everyone who's here to also surround the space with blessings, anything you're hoping or wishing for Emily on this morning, as I bless her on behalf of all of us. Mishaberach Avotinu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Imotinu Sarah, Rivka, Rachel v'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Emily, Eliza bat Tzvi Aryeh v'Chaya, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Emily, you do not take for granted what it means to stand here today and become a bat mitzvah. You know from your family story what a blessing it is to be able to practice Judaism openly and proudly. Your Hebrew name, Eliza, means joy, and Emily, you add joy to everything you do. Whether baking for your family, celebrating Shabbat at your beloved camp, dancing your heart out, or creating fun games and ways to learn the Torah trope. Yet, as you shared in your Dvar Torah, life is not only full of joys, but also profound moments of loss and unexpected challenges. May God bless you, like Abraham, to learn from the harder moments of life, allowing them to lead you to dancing and joy, just as we pray every day, Hafachta mispedi lemacholi pitachta saki v'tazreni simcha. You turned my mourning into dance, you undid my sackcloth, and clothed me with joy. Emily, as you continue on your Jewish journey, may you find a home for yourself in the words of our holy Torah and the rituals of our sacred tradition. May you feel the support of this community in your sorrow and in your joy. And may you be blessed with the audacity to discover the power of your unique voice and how you can use it to support loved ones, community members, and strangers alike in times of brokenness and in times of celebration. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all of humanity. Yevarechecha Adonai v'yishmarecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Amen. Amen. Mazal tov. Mazal tov. Siman tov v'mazal tov Mazel tov v'siman tov, siman tov u'mazel tov, mazel tov v'siman tov, siman tov u'mazel tov, mazel tov v'siman tov, yelah. Continue now with a blessing for the new month, which is found on page 180, 318, or 418 rather, 418 in Sim Shalom,
180 in Dvar Shalom. At the end of this coming week, we will welcome the month of Kislev. And as the time gets dark outside, darker and darker, we already anticipate the brightness and the beauty of the Hanukkah candles, which will come at the end of Kislev, bringing us, I pray, a vision of life, of light and hope for all of us, for our people and for all humanity. We pray on page 180 together, may it be your will, Adonai our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and weary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscience of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, ויגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש כסלו יהיה ביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש כסלו יהיה ביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. I'd like to add לבריאות ולאורה, and for increased health and for light. Amen. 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 Emily will now... We continue on page 183. Emily will lead us in the returning of the Torah. Hallelujah. לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בני אלים, אהבו לאדוני כבוד ועוז, אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני הכבוד הרים אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון.
כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכונן בסוף יערות ובחלום כולו מרכבות אדוני למד וישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום עץ חיים היא למחזיקים בה וכל חיה מאושר דרכיה דרך נועם וכל נתיבותיה שלום השיבנו אדוני אליך ונשובה קדש ימינו Continue with Chatzi Kaddish, Musaf service on page 184. We remain standing and go into the Amidah. Yitkada veyitkada shemei rabba be'alma divrach yirtzei ve'amlich malchutei בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב אמרו אמן יהי שמרה מברך מעולם וישתבח יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי תקדושה ברכו לעילה מכל ברכתה ושיר הדר תושבחתה ונחמתה תמירם בעלמא נבראו amen. Continue with the Musaf Amidah, page 185 or page 456. We begin together and then continue silently. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים איתי מטרה להושיע משיב הרוח מוריד הגשם מכלכל חיים וחסד מחיים איתי רחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים מקיים אמונתו שנפר מי כמוך בגברות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני לחיי המתים נעריצך ונקדישך בסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו כבודו
כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפנה ברחמים, ויחון עם יחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהייך ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
small taste of Hanukkah to come at the end of the month. Very exciting. We haven't had a holiday for a long time. It's a long stretch without holidays. We continue with Kaddish Alem on page 203. יתקדש ותתקדש שם רבה, ויאמר כרותה וימליך מלכותה בחיי חון וביומי חון, חי לכל בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן. יש רבה מברך, לעולם ולעלמי עלמי, יתברך, וישתבח ויתפאר, ויתרום ויתנשא ויתהדר, ויתעלה ויתעלה שמי קודשה, ויקחו לאל אמין כל ברכתה ושילתה תוש וכתה ונחמתה ומירם ולמה ואמרו אמן. תתקבע צורכון ועודכון, דרכו ישראל כל דם ובוני ושמיה ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ויעשה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated, page 204, Ein Kelohenu. And we invite Emily back up to lead us. 204 or 508 for those using the Sim Shalom. Como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Y que lo vean. Page 205. עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שעומד בשמיים ויוסף משה ידו בשמיים ומעל שכינה ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא
take a moment to remember those who are no longer with us. Mourners Kaddish, Kaddish Atom, page 207 or page 512, inviting those who are saying Kaddish or marking a yard site to rise if you're able and to unmute if you're joining us on Zoom. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabba. Amen. Be'alma divrach kirutei ve'amlich malchutei. V'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye dechol Beit Yisrael. Ba'agala v'zman kari v'imru amen. Yeshmei Rabba mevarach le'olam lo'mel maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yinaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudsha b'rechu. La'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiram be'alma v'yimru amen. Yehi shalama rabba min shamaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'mromav kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'yimru amen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Again, we say Mazal Tov to Emily Ostrager and her parents, Clara and Dave, and her sister, Allie, and the entire family gathering here, and to us as a community on the Bat Mitzvah of Emily. It's such a beautiful job, and Yasher Koach. We look forward to having you up here for many more Shabbatot to join us for reading Torah, leading services, and leading us in prayer. And we also say Mazal Tov to Elisa and Dan Doctoroff on the birth of their granddaughter, Lila Miles Doctoroff, to parents Jacob and Eliza Swerin Becker. So Mazal Tov to them. And we turn the other side of life, holding condolences in the community, is extending sincere condolences to David and Amy Landsberg, their children and entire family, on the passing of David's mother, Marcy Landsberg, and also to Ellen and Fred Harris on the death of Ellen's mother, Doris Schwartz. After we enjoy a nice Shabbat, although it is getting shorter, we'll conclude with Aravit and Havdalah on Zoom at 6:45. 6:45 we'll gather again on Zoom. And in the coming week, we have a lot that's happening. The first is that a reminder, Tuesday is Election Day, and we'll note that we don't have Kadima at BJ, which is our religious school. Will not be having classes on Tuesday, and early voting has begun. It's available through tomorrow, Sunday, October 31st, and it's an important vote in terms of 5 different ballot proposals up for vote this election, including questions on the future of political representation in Albany, environmental protections, easier voter registration, absentee balloting, and how our New York civil courts will function. And we really invite you to remember to do your research, to look into this, and make a plan to vote either early or to make your way to the polls on Tuesday. And if there's any way we can be supportive in helping that, we would love to do that. It is, as Felicia reminded us last night, it is a mitzvah. It's a commandment for us to be citizens and use our voices in our vote. On Wednesday night, November 3rd, we're very excited to start and kick off a year of learning. Although we've been in it, it's a Shemitah year, and we'll be gathering for Visioning Our World Anew at 7 p.m. on Wednesday night. It'll be virtual, which you can join us for an in-depth conversation with Heather McGee, Rabbi B'nai Lappi, and Dr. Lori Zoloff to discuss how we can use the crisis of the past 2 years to reimagine and rebuild our world with a new image. So we invite you to join us for that. And finally, as Grace spoke beautifully this morning and shared words of Torah, Parshat Chaye Sarah begins with the death of Sarah and ends with the death of Abraham. Also, Emily noted that strange we call it Chaye Sarah when we speak about death, and we hold them both very close. And it is here that for the first time that the Torah tells us about burial and mourning rituals in our Parsha this week. So we invite you on this Shabbat to learn a little bit more, as Grace began to tell us about the practice that we have around death and burial and mourning, as well as how we can support and offer spiritual leaders and staff and volunteers to support the community in those moments. And we also invite you to learn a little bit about What Matters, which is an initiative
that the Jewish community of New York, which gathers individuals and engages in the compassionate and value-driven conversation around end-of-life planning, which is so crucial to make sure you and your loved ones know what is wanted at that moment, and it's really a gift that we can give to our loved ones. And you can find out more information in the Toward Shabbat or on our website or by calling the office and asking Billy or Jane Blumenstein, our social worker who works with us. It really is, we know that death and life are just so close together, and we want to hold them that way on this Shabbat and moving forward. I'd like to add, it's important that we do these things and the planning and the thinking and the discussions with our loved ones while we are in relative good health, while we anticipate hopefully living long lives, please God, with health. We have these conversations now, not at the last minute, because at the last minute may become very complicated and difficult. We may no longer understand what is it that our loved ones want, or we may not be able to communicate effectively what we want in terms of what we envision happening with us in the last stages of our life and even after our death in terms of burial wishes and so on. I just want to point out that our congregation has an old cemetery from the mid-19th century in Brooklyn, Queens, Beth Olam, which we hold the responsibility of care for that cemetery, where there's still many graves or plots available there for people to be buried, members of our community, with people who have preceded us. There are many, many people who belong to B'nai Jeshurun. It's a historical cemetery. We also have a cemetery, King Solomon, in Clifton, New Jersey. I just want to say that it takes an enormous amount of time to care for a cemetery with dignity, with beauty, with concern and with love for all the people who are buried there and their families, and for all who will be buried there. There is no one in this community who has done more for this, towards this caring of the cemetery than Bob Cantor, who is here. So Bob, I want to say that we honor your commitment, your devotion to this. It's work that is done silently, hour after hour, year after year. Bob has been working on this together with the help of a few people, including Jane Potter and our executive assistant to Colin in the office, and we want to say our thanks because it's not easy. There are all sorts of challenges that have to do with damages and weather and other things, and also we have not had records for that cemetery, and to reestablish or to be able to have some sort of a precise indication of who is buried where has not been an easy thing. So Bob, thank you so much, Yasher Koach, for all your work throughout the years. And if you have questions about the possibility of being or a loved one buried in that cemetery, please see Bob. He will be happy to discuss this with you. Great. We have kiddush outside. Is it raining or not? It's beautiful. So we'll have kiddush outside. Kiddush outside. So we turn to page 211 for Adon Olam. Adon Olam Asher Malach B'tem Kol Yitzir Nivra B'et Nasa B'chef Tzokon Azai Melech Shemo בין שני להמשיל לו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמזרח Together והוא אלי ופי גואלי וצור כתלי בצרה והוא ניסי ומנוס לי מעט קוצי ביום אקרא בידו אבקי רוחי בעת ישן בעירה והיא
גוויעתי, אדוני לי ולא יירא. We invite all of the children who are with us to come join us under the Talit Chuppah as we offer a blessing for our children and also just a moment of blessing for everyone since we are all children. You can turn to page 75. Come on up, don't be shy. Join us from wherever you are in the sanctuary. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום, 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 ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום. Join us outside for kiddush. Shabbat Shalom. Mazal Tov. Kiddush outside. Make your way outside. Kiddush and some light snacks.